tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuj yog ib hnub zoo zoo, ntuj zoo zoo kawg nkaus li. Cov muam lawv yuav tuaj ua las voos los yog yuav tuaj teb las voos rau ntawm peb thuam ntawm Mees Khuv Xeev Khuam no na. Nej cov niam cov txiv sawv daws ho caum saib peb mus saib cov muam lawv sawv daws teb las voos thiab na. Nyob zoo na, hnub no ces yog ib hnub cov ntxawm thiab cov niam hluas no na, lawv yuav tuaj dhia las voos rau tim peb thuam no na ces peb kuj tuaj ua si rau tim no thiab. Es nej ho caum saib tias ntxawm lawv ho dhia seb lawv ho yuav dhia li cas na, xav xav pom thiab yom. Es nej cov phooj ywg sawv daws ho nrog peb sib koom los sib caum saib ua ke na. Nyob zoo na, hnub no ces kuv cov muam peb yuav tuaj dhia ib txoj las voos nyob rau ntawm peb thuam ntawm no na. Ces nej cov niam cov txiv sawv daws nrog peb mus ua ke na, mus saib peb dhia. Txawm peb dhia tsis tau zoo los txhob hlub na, soj ntawm los qhia thiab os, nrog peb mus ua ke na. Li ntawd na, peb mus ua ke lawm puag pem tus peb thuam pem no na, cov me me niam phauj sawv daws. Tus peb thuam no ces lawv kuj ua tau zoo zoo li qhov peb pom no na, lawv muab kho tus taw no zoo zoo lawm na cov niam cov txiv sawv daws. Lwm hnub nej ho tau ntoj ncig los txog rau peb sab Xeev Khuam no los ho los saib peb thuam nyob rau ntawm zos Xim Phoo ntawm no thiab na cov niam cov txiv sawv daws. Es peb ho sib sib caum mus saib seb cov muam lawv ho teb las voos li cas rau peb sawv daws tau saib thiab na. Peb mus saib ua ke seb cov muam lawv sawv daws lawv ho teb txoj las voos zoo li cas, txawm tias teb tsis tau zoo los txhob xav li cas na, nyuam qhuav xyaum xwb. Nyuam qhuav xyaum xwb ces dhia tau li cas los peb lam saib li ntawd na cov niam cov txiv sawv daws. Tam sim no ces cov muam lawv tseem yuav los xyaum dhia ua ntej na. Peb saib kiag na, cov niam cov txiv sawv daws. Cov muam ntawm no ces yog tus muam ntxawm lawv cov phooj ywg ua ke na. Lawv tseem xob seb tsis tshua nco qab zoo na, lawv tseem xob na. Txog lawv xob ib pliag no tso na. Ntawm peb thuam no ces kuj yog ib qho chaw zoo nkauj tham mab xaj zoo nkauj na, cov me niam phauj sawv daws. Tej me nyuj twm los noj zaub pawg lug lug li no xwb, kuj ib qho chaw tus, ib qho chaw tiaj zoo nkauj li no na. Kuv nkawd ntsia tsis tau los as, kuj muaj ib tug peb thuam nyob rau sab tim tus nceb xam nyas los sab tim no, tab sis tus tim no yog tus dam lawm, ho tus no yog tus tsis tau dam na. Cov niam cov txiv sawv daws, nyob ntawm Mees Khuv ntawm no xwb, cov niam cov txiv lwm hnub leej twg ho tau los los ho los saib thiab na. Saib cov muam lawv xyaum ua ke, lawv tseem xob xwb na, xob xwb pliag mam li aus thiab na. Peb saib lawv xyaum ua ke, nej cov niam cov txiv sawv daws leej twg ho cov xeem lais mas yog cov ntxhais hluas nkauj yom, leej twg ho nyiam xyaum los ho xyaum thiab na. Leej twg ho tsis nyiam xyaum los txhob thuam thiab yom, cov muam lawv tseem nyuam qhuav xyaum xwb thiab ces txawm ua tsis tau zoo los peb lam saib ua ke na. Cov niam cov txiv sawv daws, hnub no kuj yog ib hnub uas tshav kub kub cua zoo zoo kawg nkaus li thiab. Hnub no ces peb tuaj saib cov muam lawv dhia ua ke ntawm peb thuam no na. Tus muam lawv qhab naj no kuj yog tib co zoo zoo nkauj xwb thiab na, cov niam cov txiv sawv daws. Cov muam lawv no ces tseem yau peb ob peb xyoos thiab na, hnub nyoog tseem yau yau kawg tab sis mas xyoo no kuj yog ib xyoo uas lawv loj tas li thiab na, loj tiav nkauj, tus zoo cas los yeej muaj tas li thiab. Tseem loj siab tshaj yus thiab na. Ib ob xyoos tom ntej no ces ntshe yuav txim tag thiab lauj. Nyob rau ntawm lub zos Cos Phem na, cov niam cov txiv sawv daws xyaum dhia ua si. Xyaum ua ke na, nej cov muam sawv daws los yog tias cov ntxhais los yog cov niam tsev sawv daws na, nej xyaum ua ke thiab os. Nyuam qhuav xyaum xwb ces txawm ua tsis tau zoo los txhob xav li cas na. Txhob txaj muag li na, nyias xyaum nyias tsuag tsuag li no. Yog tias yus tsis muaj qhua kab ham ne yus txaj muag ces ua tsis tau li na. Yus tsum muaj qhua kab ham ne, tsis txhob txaj muag li mas thiaj li ua tau na. Ua ntej yuav tsheej ib tug nav loob los yog tias ib tug nav xi la paj yom, yuav tsum siab tawv qhawv los yog yuav tsum txiav txim siab tiag tiag rau yus lub hom phiaj thiab txhob muaj txoj kev txaj muag los ntis tom yus lub hom ntej yom, yus thiaj li ua tau ib tug nav xi la paj na. Xyaum ke na, tseem xyaum ke. Nyob rau ntawm tus peb thuam no na. Peb thuam no kuj yog ib tug loj siab na, nej cov niam cov txiv cov me niam phauj sawv daws nej yeej kheev kheev paub yom, kheev kheev pom. Thaum ub mas lawv tsis tau kho tus taw no ces nws me me xwb na hauv no na. Ces tam sim no cov niam tais Nplog lawv kuj muab kho, ces tus taw no nws loj loj li no lawm na. Ho qhov puag saud ces nce tsis tau mus kho ces lawv kuj tsis tau muab kho, tseem muaj muaj nroj ntau ntau li qhov peb pom no rau puag saud na. Kuj tsis paub tias tom ntej no seb lawv puas yuav tsis kho dua tshiab lawm, tab sis mas tam sim no ces lawv kho tus taw no ua ntej na, ces lawv kuj muaj khaub ncaws Hmoob muag xauj rau cov tib neeg tuaj ntoj ncig ua chaw, ntoj ncig sau nyiaj ib yam nkaus thiab yom. Lawv lub tsev uas lawv tuaj ntoj ncig sau nyiaj ces kuj nyob rau puag nram no thiab na. Cov niam tais Nplog lawv kuj tuaj nyob puag nram cov tsev nram no zov yom. Lawv tuaj zov, lawv tuaj tu tus peb thuam no ces lawv kuj muaj khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Nplog, khaub ncaws pub yib pub thawj tib si na. Nyob puag nram ob lub tsev nram no na, leej twg xav xauj khaub ncaws hnav ces tuaj xauj nram lub tsev no na, ces mam li los thaij duab pem no thiab. Kuj yog qhov chaw tham mab xaj uas nyob lam cua kawg nkaus li thiab na, cov niam cov txiv sawv daws. Kuj yog qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Sawv ntxov mas neeg tuaj ntoj ncig coob kawg nkaus li na, tab sis tsam no ces thiaj yav tos lees uas yuav tsaus ntuj ntawd lawm ces tsis tshua muaj neeg lawm na. Tej me nyuam yaus ces tuaj ua si pawg lug lug li no na, cov niam cov txiv sawv daws. Yog qhov chaw zoo kawg nkaus li thiab na. Cov muam lawv tseem xyaum xwb, xyaum kom laib laib ces mam li ua na. Puas tau laib os? Tam sim no ces cov muam lawv los ua au teb theb na. Saib ua ke na. Nyias tsum siv kom tag nrho nyias lub peev xwm thiaj li ua tau ib tug nas xis lab pab na. Tej no tej cov muam lawv sawv daws no yuav tsheej nas xis lab pab na. Lawv nyob pem Hoob Hiam yom, lawv kuj yog nas xis lab pab pem Hoob Hiam thiab. Tham mab xaj los kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na, cov niam cov txiv sawv daws. Ua dua na, ua dua na. Xyaum ua ke na, nyuam qhuav xyaum ces tseem ua tsis tau raug npaum li cas los txhob xav li cas thiab cov niam cov txiv sawv daws. Peb tseem xyaum xwb na. Ua ke na. Tseem xyaum xwb ces kuj yog tias tsis tau txawj npaum cas los xyaum ua ke xwb na cov niam cov txiv sawv daws. No ces yog tus muam ntxawm thiab tus muam cov phooj ywg uas nyob ke hauv zos xwb, kuj yog nkauj muam nraug nus sawv daws xwb na peb na. Tib pab zoo nkauj xwb na, tom ntej no loj tuaj thiab mas zoo nkauj na. Tam sim no ces hnub nyoog ces pab no tej zaum ib tug muaj li 15 xyoo, 16 xyoo lawm thiab na. Kuj yog nto kev hluas nkauj xyoo no lawm thiab na. Xyaum ua ke na, yuav tsum luag ntxhi xwb thiaj zoo nkauj na. Cov me niam tais niam phauj sawv daws na, nej caum caum saib peb dhia los voos ua ke thiab. Hnub no ces tus muam ntxawm lawv kuj hais tias laj laj nyob thiab no na, ces kom peb tuaj xob tuaj dhia los voos ua ke tim peb thuam tim no thiab no. Yog li ntawd, peb dhia ua ke na. Kuv saib lawv dhia kuv twb xav nrog lawv dhia thiab, tab sis mas yus yog ib tug txiv neej ces yus tsis paub nrog lawv dhia thiab na. Cov niam tsev los cov muam sawv daws yog leej twg ho nyiam dhia los nrog lawv xyaum ua ke thiab. Leej twg tsis nyiam los saib ua kev lom zem ua ib qho kev laug caij laug nyoog xwb thiab yom, es txhob xav li cas na. Xyaum xwb ces txawm yuam kev me ntsis me ntsis los txhob xav li cas thiab na cov niam cov txiv sawv daws. Nrog lawv xyaum ua ke na, cov me niam phauj sawv daws. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas lawv muaj kev kaj siab tshaj plaws na, ntawm lawv tus kheej hnub no. Yog thawj thawj zaug uas lawv tau tuaj xob los voos li no na. Txhua txhua zaus mas lawv xob nws kuj xob pem Hoo Hias xwb yom, tab sis zaum no kuj yuav tuaj xob rau puag tim Peb Thuam tim no thiab, thiaj yog ib qhov chaw uas tham mab xaj zoo nkauj na. Es peb ho saib, peb ho xyaum thiab ho saib lawv dhia ua ke thiab na, cov niam cov txiv sawv daws. Tib co zoo zoo nkauj xwb na cov niam cov txiv sawv daws. Leej twg ho nyiam rau no los sau ntawv sau ntawv los qhia thiab na. Nyiam tus twg ces sau ntawv sau ntawv los qhia na, es peb mam li qhia leb xov tooj los yog tias qhia Facebook rau nej cov uas xav toob kas thiab yom. Yog tias kuv los kuv kuj tsis tau laib lawv cov Facebook thiab laib lawv cov leb thiab. Yog hais tias leej twg ho toob kas los yog tias nyiam tus twg no ces ho sau ntawv sau ntawv los qhia thiab es peb mam li muab leb xov tooj rau nej na, cov niam cov txiv sawv daws. Tseem xyaum xwb ces txawm tias ua yuam kev los txhob xav li cas. Xyaum xwb ces dhia dua na. Xyaum kiag na, cov me niam phauj niam tais sawv daws, nej ho saib nrog peb saib ua ke thiab na. Nyuam qhuav xyaum xwb na, tsis tau keej npaum li cas thiab. Kuj yog cov muam sawv daws xwb na. Tig rau sab pem no ces yog peb zej peb zos lawm na, rub loj loj no puag sab pem. Hnub no mas cua loj loj kawg nkaus li os. Ob tug tam no los zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Tias nyiam rau no ces ho sau ntawv sau ntawv los qhia na, mam li qhia Facebook thiab qhia leb xov tooj rau hauv no na. Tab sis mas kuv tsis tau nug lawm ces tsis tau paub tias Facebook leb xov tooj yog li cas li na. Tus tom no ces kuj yog kuv ib tug nees ej wb ua nees ua ke na, tus no na. Yog tus ua nees nrog kuv ntag tus no na. Tus no yog kuv tus nees ej hauv zaj movie uas Vwj thiab Paj Nag na. Leej twg xav toob kas saib ces mus ntaus lub npe YouTube uas Vwj thiab Paj Nag no yog kuv tus tij laug thiab niam tij nkawd tshooj YouTube na. Nyob rau hauv du lug na. Niam txiv sawv daws leej twg xav saib ces mus ntaus hais tias Vwj thiab Paj Nag no na ces yuav tawm los tus nees ej me me tom no na. Tus tom no kuj yog tus nees ej uas ntxim hlub thiab zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Yog kuv tus nees ej nyob kuv zaj movie na. Leej twg xav toob kas coj mus ua nees ej los yeej tau ib yam nkaus. Nees ej muaj peev xwm kawg nkaus li na. Hnub nyoog kuj tseem yau xwb thiab tab sis mas kuj yog muaj peev xwm kawg nkaus li thiab na. Hnub no mas nej tib co zoo nkauj xwb na. Nyias sim kom tag nrho nyias lub peev xwm ntag na. Tsis txhob txaj muag li os, yus thiaj li tsheej ib tug nav xis laj paj na. Hnub no mas ntuj zoo tshaj plaws li nawb, huab cua los kuj tuaj txhim zias xwb, tsam no mas lub ntuj ntxoo ntxoo lawm na. Kuj yog ib hnub uas cua zoo kawg nkaus li thiab, ib hnub muab kev kaj siab nyob rau ntawm cov muam lawv sawv daws na. Peb ho caum caum saib ua ke thiab na, cov niam cov txiv sawv daws. Tseem xyaum xwb ces txawm tias yus yuam kev los txhob xav li cas na, ces peb saib ua ke na. Lwm hnub leej twg ho muaj nav loob no los xav toob kas los yeej tau ib yam nkaus na. Nees ej Paj Nag Lauj na, tus no na, tus me me, ntshav dawb dawb no na, Tus no yog kuv tus neeg ej na, wb khaws ua nas ua ke los dua lawm na. Yog nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, leej twg xav pom wb zaj movie ua ke los mus ntaus tus YouTube tias Vwj thiab Paj Nag no na. Mus ntaus tus YouTube li ntawd ces yuav tawm los wb cov movie nyob ntau ntau hauv tus niam tij thiab tus tij laug nkawd tshooj YouTube na. Zoo kawg nkaus li na. Zoo kawg nkaus li na. Keej kawg nkaus li na cov muam sawv daws. Txawm tias dhia tau zoo li cas los txhob xav li cas na. Dhia tau peb tau saib ua ke lom zem xwb. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhob xav li cas thiab na. Peb tseem yuav mus noj me ntsis txiv qaub thiab na, nej ho nrog peb mus ua ke thiab. Hais tias peb yuav mus noj txiv qaub no na, cov niam cov txiv sawv daws, tab sis mas cov muam lawv kuj tseem xav xav dhia dua ib zaug ntxiv thiab no na. Yog li ntawd peb kuj rov qab los saib lawv dhia dua thiab, vim tias lawv nyuam qhuav xyaum tau xwb ces tsis tshuav tau keej os, ces lawv xav xav saib kawg nkaus li thiab na. Es peb ho saib ua ke thiab na, cov niam cov txiv sawv daws. Lawv mas tseem xav xav xyaum kawg nkaus li na. Nim no ces kuj nyob rau kiag ntawm tus peb thuam siab li qhov peb pom no na. Yog tus peb thuam zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv peb lub Mees Khu no na. Qhov no yog qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li, number 1 nyob rau ntawm Mees Khu ntawm no na. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg leej twg ho tau ntoj ncig los txog los ho los saib thiab ho los thaij duab ntawm no na. Yus them pib tau lawm xwb ces yus thaij duab ywj siab li na cov niam cov txiv sawv daws. Lawv mas tseem xav dhia kawg nkaus li na. Tib co zoo nkauj xwb na. Tau ob xyoos no xwb cov muam no lawv kuj loj yeej yus lawm thiab na. Lawv kuj nto hluas nkauj tag li no lawm thiab. Leej twg yuav mus ua nyab los yog tias toob kas mas yeej zoo lawm thiab na cov niam cov txiv sawv daws. Kuj yog tib co zoo nkauj xwb. Nej cov phooj cov ywg leej twg ho xav toob kas los nyiam tus twg ces sau ntaub sau ntawv los qhia na. Tib co zoo nkauj xwb. No ces yog nkauj ntxawm na, yog kuv tus muam ntxawm kiag lawm xwb. Tshuav tus muam ntxawm no wb ob leeg lawm xwb na, tsis tau muaj cuab muaj yig na cov niam cov txiv sawv daws na. Qhia rau nej paub li ntawd. Thiab ob peb tus muam ntawm no los kuj tsis tau muaj hluas nraug kiag li thiab na, tseem nyuam qhuav loj xwb. Tus no ces neeg ej Paj Nag ntawd na, kuv tus neeg ej Paj Nag nyob rau kuv zaj movie na. Kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus li thiab, nyuam qhuav nto hluas nkauj kiag no xwb thiab na. Twb tsis tau paub tham hluas nraug li na, nyuam qhuav loj xwb. Tseem xav dhia no ces peb saib lawv dhia ib txoj ntxiv no na. Kuj yog hais tias hnub no peb kuj npaj tsis tau las poos thiab yom, ces kuj tso xov tooj xwb thiab. Yog li ntawd, txawm tias dhia tau zoo cas los peb lam saib lus caij lus nyoog xwb na, kom peb txhob nkees nyob xwb. No ces kuj yog qhov chaw zoo nkauj heev ne cov niam cov txiv sawv daws na. Qhov chaw no mas zoo ntoj ncig tuaj ua si tshaj plaws li na. Peb saib cov muam lawv dhia ua ke thiab. Tsam no ces lub hnub dai ncuv puag tim npoo ntuj lawm na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Tus peb thuam dam uas kuv hais rau nej ntawd yog tus pom ib qho dub dub puag tim na cov niam cov txiv sawv daws na. Yog tus uas nyob puag tom tsob ntoo ntsuab ntsuab no puag tim na. Tus tid kuj yog peb thuam ib yam nkaus tab sis mas tsis paub tias thaum ub yog li cas ho los lawm thiab na. Ces tshuav tus nyob ntawm no lawm xwb. Peb kuj tuaj ua si rau ntawm qhov chaw ntawm no thiab. Peb lub tab laj Xeev Khuam ces Mees Khu ces nyob rau hauv cov me nyuam tub no rau hauv lawm xwb na. Nyob ze ze xwb, nyob saum qaum tab laj no xwb na. Kuj yog qhov chaw ntoj ncig zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Es peb saib cov muam lawv dhia ua ke thiab na, txawm tias dhia tau zoo li cas los peb lam saib ua ke lom zem, txhob muab ntaus nqi dab tsi na. Tsam no ces twb lig lig lawm thiab, twb yog 5 moos tawm lawm na. rau yav uas yuav tsaus ntuj lawm na cov me niam phooj sawv daws. Qhov no yog ib qho chaw zoo nkauj na, hauv no ces kuj yog tuaj tej nyom ntsuab xwb xiab li no xwb, do du li no lawv kuj tu zoo zoo tsis pub muaj ib qho khib nyiab swb li na. Puas tseem xav dhia thiab os nej na? Txaus lawm puas yog? Ntawd na, li ntawd na cov niam cov txiv sawv daws, ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nqis na uas nej caum caum saib peb tuaj nrog cov muam lawv dhia thiab. Yog li ntawd los txog lub sij hawm kawg no los tau foom lo lus zoo rau nej cov niam cov txiv kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb no na, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Sib ntsib dua na.